Hong tung ding 2016 ZIUSA Zomi Khawmpi July kha sung in ah Music City khuapi ah nasiatakin kibawl ding ahih manin leitung bup-a om Zomite le USA gam sunga om Zomite in kilawm mahmah in mun tuam gam tuam ah Zomi makaite zong zin hong pai ziahziah ding cih thu kiza hi. Zinmangpi dingin India gam panin Pu Thang Khan Gin Ngaihte zong June 22, 2016 ni-in New York khuapi tung khinta cih thu kiza hi. Kawlgam panin ZCD Secretary MP Pu Gin Kam Lian le Pu Kam Lam Khupte zong tungta ding cih thu kiza hi. India gam Bihar State le Andhra Pradesh State ah June 22, 2016 in kekkia in mi 93 si-in 22 liam hi, kekden in cih thu kiza hi. Kawlgam Aung San Suu Kyi Bangkok khuapi Thailand ah zin ding ni thum sung tam ding cih thu kiza hi. Hih a zinna ding pen Thailand gam sunga om Kawlgam mite ngabeng, tuipi tunga ngabeng Kawlgam mite kiangah hawh ding cih hipi pen hi cih thu kiza hi. Tua banah ama ni thum sung a zinna ding tungtangah Kawlgam le Thailand gamgi ah sumbawl sumzuakna, nasep silbawlnate zong a hoih semsem nadingin lai bawl ding cih thu lametna om cih thu kiza hi. USA gam sungah a beisa Obama kumpi sep sungin lai nei lo mi tampi tak om theihna ding a bawl pen tu-in a hun bei ta ahih manin thukhen mangzum ahi, USA gam sung thukhen mangzum ahi Supreme Court in hih lai a bawl pen sang zo nawn lo ahih manin Supreme Court mai-ah lai nei lo mi tampi tak kikawi in kapsa in inn lam ciahciah ziahziah cih thu kiza hi. USA gam sungah thau suak taktakin kizuak thei kilei thei ahih mah bangin kithahna zong tampi piang hi. Hih thau kizuak theihna hangin migilo, misual, terrorist te in thau lei-in mi a lom a lomin kap ahih manin a beisa June 12 in Orlando khuapi ah terrorist te khat in mi 49 kapna tungtang tawh kizai-in tu-in US kumpi in party nih ahi USA gamah Democratic le Republican te in thau zuak theih nawn loh dingin, thau zuak thei nawn lo ding cih thu kikupna nakpi takin nei uh a, Republican te in thau lei ding peuhmah in a pian tunga kipan ama i omzia, nuntak zia, background te hoih takin check masa dinga, tua tungtawnin thau lei thei pan bek ding hi cih mipi tung pan vote teelna, a tamzaw teelna tawh kipsak ding cih thu tu laitakin a thusunna uh ahi hi. Syria gam Manbij ah ISIS le USA galkapte kikaptuahna hangin ISIS galkapte 520 bang si cih Kurdish galkapte in tangko khia uh hi. ISIS te khut sungah mi a tawm pen 20,000 bang om hi cih khuasung thukizaknate pan kiza hi. United Kingdom, European gam sung kipawlna gam 28 lak panin ah UK mipi tamzaw thukimna tawh paikhia in EU kipawlna panin suahtakna la ta hi. Hih tungtangah UK Prime Minister David Cameron lungkim zo loin mipi gammi a tamzaw teelna tawh zo ahih manin October kha panin Prime Minister panin ka khawl ding hi ci-in tangko khia hi. Aung San Suu Kyi Thailand gam a khualzinna lawhcingin Thailand gamah Kawlgam mi nasem teng tampi takin vaimuak uh hi. Hih a khualzinna ni thum sung tam dinga Thailand gam Kawlgam mi nasem tuipi tungah ngabengte zong mailam hun hoih ding hi cih lametna tampi nei uh cih thu kiza hi. ZBC News, June 24, 2016.